Коронавирусӕй цы 101 адӕймаджы сдзӕбӕх сты, уыдоны хсӕн Хъӕцмӕзты Муссӕ ӕмӕ Заремӕ дӕр сӕхи ӕвзӕр банкъардтой дыккӕгӕм апрелы. Ӕхсӕзӕмы та сӕ бахъуыд тагъд ӕххуысы медицинон ӕркаст. Ӕвӕстиатӕй сӕ аластой тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ. Уыцы бон сӕм рабӕрӕг кодтой коронавирус. Дзӕбӕх сӕ кодтой дыууӕ къуырийы. Рынчындонӕй сӕ рафыстой ӕстӕсӕм апрелы. Фыццаг ма ластой рентгенмӕ нӕ аластой. Рентгены равдыста, что рӕуджытӕ хъыгдард сты. О, мӕнӕ уӕд баластой больницӕмӕ, мӕнӕ схуыссын кодтой. Мӕ бацыдыстӕм ӕмӕ ерын афтӕ куыдаид, что ӕрмӕст мах ӕрбаластой кӕндӕр, фӕлӕ кӕлдур ссӕуӕм. Мӕ рахисырдыгӕй фарс дӕр, галиуырдыгӕй фарс дӕр хуыссын адӕм палатӕты. Дохтыртӕ расу-басу кӕнынц дыууӕрдӕм. Чи куыд тынгдӕр рынчын уыди, уымӕ згъордтой. Мӕ сӕ нӕхи сӕстӕйдтам хауду. Мӕ ерын куыд хъуамӕ зӕгъон, что хауи мӕ нӕ уырны. Мӕ мӕ нӕстӕй райдыдтой дзӕбӕх кӕнын.